Hello Mising réngam, nolu appíngé asala dopé, odokké ngo sin asala dung nolu gayang koki, odokké ngok Olum Amé channel sokki nolum appíngém lékoda kumpasudung, odokké ngolu potar sopé gítak am lékolo émna, odokké ngoluk am lénam dé kapé idan, édém appíng ajjoko kapolai. Supak ngolu am lebong, odokké katok. Émpigela Sulli amongé ngolukké prothom légodo Sulli amongém ledung, karon sé aipé ngason modakku homoi do. Odokké ngolu kotia sé sin ajjo dak, katok. Odokké katok, ngolukké amda lela dung, uang bí, aji bí, odokké ngok bírmé anyiko. Kapé ledun kangkíto, supak lengabiyebo baru, airupé donyi dak, donyi dokum sin sara, airup sara dak baru dupodak potar so. Ngolukké ajon koko, bí tolo tella dung besira. Silokké lepénam amda dém lengabiyebo, séggobong. Odokké supak am lengaptobo, odokké kontekko ngolu appíngé tera supoye. Bírmé anyi dé reels bonaipé émna iladung, mobile ém tígo tígo ngola. Odo bínyi anné kinsumapé telladung, odokké ngo bínyi anném sumko laiji émna méla sumkoto, bulu kinsumangai. Odokké ngoluk rayang abu do ajjoko mopusuto, ursuto. Odokké Sulli do ajjoko somanto, Sulli ko momanyémna. Kala duto, okkom iyeji. Odokké Sulli amo do love scene ako atka, ngo atkinma, émpidaggomsin try la kangka. I love Mai. Rayang. Odokké silokké video dé séggong aboi nolu kapé katon édém comment box do comment bilang, odokké like, comment, share and subscribe namdém nolu mitpan mapé.